Borv jienv mbuo nyei ziangh hoc buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Gorngv taux laengz zingh Ging-Sou, mbuo buatc za'ndui, ndui jienv naaiv. Liuz mbuo juangc jienv aengx baaux yietc diuc nzung ceng Ziouv. Liuz mbuo jiu ziangh hoc bun longc cing fin-saeng faaux daaih gorngv taux laengz zingh dongh wuov Ging-Sou nyei yietc zungv gong-jauv. Liuz mbuo juangc jienv baaux nzung yiem 33, 11 wuov minc. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih. Mbuo baaux yietc nzunc hnangv, biaa yiemc, mbuo baaux yietc nzunc hnangv, mbuo mv nzauc ndaanh aqv. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, guangc nqoi meih ganh nyei zuiz. Ziouv Singx Lingh bun nyei jaax dorh daaih, longc zoux Ziouv nyei kuv gong. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, liepc buonc Tin-Hungh nyei guoqv. Meih maaih dungx zaangc dorng jaax nyei zien, ziepc zuoqv nyei zaangc Yesu. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, jiu-baang zuov meih lauh aac. Jiu-baang nyei jaax maaih gauh zoux gong, doqc meih dengv jienv norm dorngx. Meih haih la'kuqv yietc dangh Giduc nyei ziepc nzaangc jaax, dorh meih nyei mienh muoz daaih guei Ziouv, Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, longc Ziouv jiex nyei lingc. Maaih zong hnyouv naaiv oix zuqc sienx longx, Tin-Hungh caux meih dongh hnyouv. Da'faam yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, jiu-baang zuov meih lauh aqv. Jiu-baang nyei qaqv maiv gaux zoux gong, tov meih tengx jienv ndaam-dorngh. Heuc taux mbuo dauh dauh. Ih norm ziangh hoc tov longc cing fin-saeng faaux daaih gorngv taux laengz zingh Ging-Sou. Baengh orn ndorm yietc zungv. Good morning. Okay. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo oix lengc jeiv laengz zingh Tin-Hungh. Thì giờ này chúng ta thật sự rất là tạ ơn Chúa. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Đức Chúa Trời là tốt lành. Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei nduov fuqv za'gengh camv haic. Sự thương xót và ơn của Chúa đã ban cho chúng ta. Mbuo mv maaih waac gorngv yaac saauv mv nzengc. Chúng ta không đủ lời, không đủ tiếng để tạ ơn Chúa. Mbuo kungx haih nzutv zunv gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Chúng ta có thể chỉ có tóm gọn một từ đó là tạ ơn Chúa. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou bun mbuo Iu-Mienh caux zanc zeiv mienh yaac juangc jienv longc. Chúng ta tạ ơn Chúa, lời của Chúa được viết ra trong lời Kinh Thánh cho sắc tộc người Dao cũng như sắc tộc người Sán Chỉ. Laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv nyei dongh hnyouv gorn bun deix Ging-Sou mbuo. Tạ ơn Chúa dùng các tôi tớ Chúa ở tại Tổng hội miền Bắc đã cưu mang và trao tặng những quyển Kinh Thánh này. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv winh zingh en bun mbuo yietc zungv. Xin Chúa ban phước lại cho quý tôi tớ Chúa cũng như hội thánh ở tại Tổng hội miền Bắc. Laengz zingh camv. Tạ ơn Chúa thật nhiều. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tạ ơn quý hội thánh. Hnangv naaic ih zanc tov fin-saeng Haengh faaux daaih daux gaux oc. Thì giờ này xin kính mời mục sư Phạm Bá Hạnh lên cầu nguyện. Vâng, cảm ơn Chúa. Xin mời chúng ta đồng đứng dậy, chúng ta đến với Chúa trong sự cầu nguyện. Lạy Chúa là Đức Chúa Trời, Đấng tạo dựng trời đất và muôn vật, trong đó có loài người chúng con. Cảm ơn Chúa, vũ trụ này được tạo dựng bởi sự kỳ diệu và năng quyền của Ngài. Và chúng con cảm ơn Chúa, Ngài đã yêu chúng con và Chúa Giêsu đã đến thế giới này để tìm và cứu chúng con. Chúng con vô cùng cảm ơn Chúa, ngày hôm nay là ngày phước hạnh, ngày hôm nay là ngày Đức Chúa Trời tiếp tục ban phước dư dật trên đời sống chúng con. Chúa ơi, cảm ơn Chúa đã cho hội đồng bồi linh của anh em người Dao chúng con tổ chức ngày hôm nay là ngày thứ ba. Con cảm ơn Chúa, Ngài đã đại dụng các tôi tớ Chúa khắp nơi để về chia sẻ lời Ngài cho anh chị em chúng con. Và chúng con cảm ơn Chúa đã đưa anh em chúng con về đây, hội tụ ở đây trong gia đình của Đức Chúa Trời, và chúng con tiếp tục được học hỏi lời của Ngài. Xin Chúa ban phước dư dật trên công việc của nhà Chúa, hội thánh người Dao cũng như là anh chị em các hội thánh khác ở trên miền Bắc của chúng con và nhiều quốc gia nữa. Chúng con cảm ơn Chúa vì tấm lòng cưu mang công việc nhà Chúa tại Việt Nam mà anh chị em chúng con ở Lào, ở Thái Lan, ở Mỹ, ở Trung Quốc đã hướng lòng về Chúa cầu nguyện và đặc biệt đã có những anh chị em đến đây để dự trong kỳ hội đồng này. Xin Chúa ban phước đặc biệt trong những thì giờ buổi sáng hôm nay để tất cả mọi việc chúng con làm, chúng con ước ao một điều duy nhất rằng danh của Chúa Giêsu được vinh hiển. Chúng con cảm ơn Ngài. Xin Chúa tiếp tục xức dầu và ban ơn mới trên đời sống tất cả anh chị em chúng con. Gia ơn bội phần và gìn giữ chúng con ra vào trong phước lành của Chúa. Chúng con cảm ơn Chúa, thì giờ này chúng con có lời chia sẻ lời Chúa với nhau và cùng dâng lên Chúa những điều tốt lành mà Đức Chúa Trời đã làm trên đời sống chúng con, đặc biệt là trên hội thánh Chúa tại người Dao. Chúa cho chúng con được dâng những số kinh thánh này, chúng con cung hiến số kinh thánh này. Chúng con tạ ơn Chúa vì Ngài đã yêu hội thánh người Dao đặc biệt và ban phước cho anh chị em chúng con để sự chu cấp của Ngài trở nên dư dật, nên đầy dẫy phước hạnh cả về thuộc linh thuộc thể trên dân sự Chúa, đặc biệt là hội thánh Chúa người Dao. Chúng con cảm ơn Ngài. Giờ này chúng con quây quần tại đây, chúng con chúc tụng danh thánh của Ngài, ngợi khen Chúa vì những điều lớn lao mà Chúa đã làm trên dân sự Chúa tại miền Bắc và đặc biệt hội thánh người Dao. Chúng con ngợi khen Chúa vì Ngài chu cấp chúng con không chỉ cả về thuộc thể mà cả về thuộc linh nữa. Chúng con chúc tụng danh thánh của Ngài. Nguyện sự vinh hiển, ngợi khen, tôn quý, quyền phép đều thuộc về Chúa là Đức Chúa Trời của chúng con. Chúng con cảm ơn Chúa, chúng hiệp chung sự cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Xin quý hội thánh chúng ta đồng ngồi. Ndo wuov, naaiv Ging-Sou naaiv se bun ndo wuov nyei, dongh bieiv zeiv yiem mv ndaangc deix naaiv, mv liuz naaiv heuc mbuo cuotv daaih zorqv liuz aqv. Mbuo mv maaih ziangh hoc nor, wuov deix naaic haaix dangh mbuo nzuonx fai nor jangx jienv zorqv jienv Ging-Sou nzuonx oc. Naaiv benx zingh nyeic, naaiv gorn bun daaih oc. Ndo wuov lengc jeiv zingh nyeic bun mbuo daaih naaiv norm wuic liuz mbuo duqv buonv Ging-Sou daaih nzuonx mingh doqc hnangv naaic. Ndaangc jiex mbuo oix zipv duqv Ging-Sou liuz mbuo oix tov mbuo jiex baav bung maengc nyei dongh hnyouv gorn mbuo, lungh jam fin-saeng faaux daaih maaih ziex joux waac, gorngv taux Ging-Sou nyei jauv, ninh gorngv taux Ziouv longc ninh mbuo tengx mbuo hnangv haaix nor oc. Dạ, thì giờ này trước khi chúng ta nhận Kinh Thánh thì kính mời mục sư Bùi Văn Sản, hội trưởng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc cũng có đôi lời cho tất cả quý tôi tớ Chúa ở tại đây. Kính thưa mục sư hội trưởng, kính thưa các quý tôi tớ yêu dấu của Chúa cùng các quý thầy đang có mặt ở trong thánh đường buổi sáng hôm nay. Chúng ta dâng lời tạ ơn Chúa rất là nhiều vì đây là một buổi sáng Có thể nói cảm ơn Chúa vì Chúa cho ngày hôm qua rồi hôm nay, chiều hôm trước, chúng ta đã có cơ hội được ngồi lại chung với nhau, được nghe lời Chúa, thông công với Chúa và với nhau đã gần gũi, thông công, chia sẻ, người trong nước rồi ngoài nước, đầy những sự vui mừng. Và chúng ta nhận được rất nhiều lời khích lệ từ nơi tôi tớ của Chúa cũng như qua lời của Ngài. Ok. Nói lần thứ hai lại quên mất rồi. Vâng, đùa thôi. Chúng ta cảm ơn Chúa rất là nhiều vì buổi sáng nay thật là phước hạnh. Chúng ta được tiếp tục ngồi chung với nhau tại đây. Laengz zingh Ziouv bun mbuo ih ndorm aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Đấy, người ta thường nói rằng cái cuộc vui nào thì cũng đến cái hồi kết. Mbuo hiuv duqv maiv gunv mbuo njien-youh ndongc haaix, mv gunv yaac maaih norm ziangh hoc mbuo bun nzaanx doic. Thực ra chúng ta rất muốn có thể ngồi thêm những ngày tiếp theo nhưng mà thời gian cũng có hạn, cho nên chúng ta đành phải có thì giờ để chia tay. Mbuo oix aengx caux jienv hnangv nor buangh doic njien-youh nyei, mv baac ziangh hoc mv bun leiz mbuo, mbuo lauh bun nzaanx doic aqv. Vâng, chia tay không có nghĩa là chúng ta sẽ không gặp nhau nữa mà vẫn còn gặp nhau. Mv zeiz gorngv bun nzaanx doic yiem naaiv liuz mbuo mv duqv buangh doic aqv, cuotv nqaang mbuo aengx duqv buangh doic nyei. Chúng ta gặp nhau trong sự cầu nguyện, trong sự thông công và có cơ hội thì Chúa lại cho trong năm tới hoặc những năm tiếp theo chúng ta lại gặp nhau mặt gặp mặt như thế này. Mbuo duqv buangh doic yiem laanh daux gaux weic laanh. Se gorngv Ziouv koi jauv nor, mbuo aengx duqv jiex da'nyeic hnyangx aengx duqv buangh doic hnangv naaiv nor. Vâng, cảm ơn mục sư hội trưởng cũng như các quý mục sư trong đoàn đã đến với Việt Nam, với miền Bắc và đã có một cái buổi thông công quý giá như thế này. Laengz zingh taux wuov Longx Cing fin-saeng div mbuo Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn. Laengz zingh Ziouv ziux goux jienv bun mbuo duqv daaih taux Việt Nam Baqv Bung maengx duqv buangh doic hnangv naaiv nor. Vâng, về phía Tổng hội thì chúng tôi thực sự là cũng rất mong muốn là có những cái kỳ như thế này, nhưng nó cũng hạn hẹp về nhiều vấn đề, cho nên là chưa tổ chức được một cách đông đủ như vậy. Yiem yie mbuo, ninh gorngv ninh mbuo dongh hnyouv gorn, ninh mbuo oix maaih camv norm ziangh hoc hnangv naaiv nor, mv baac maaih camv nyungc daaih haih nqaeqv jienv nyei. Nhưng chính các mục sư, sự kết nối, chúng ta hiệp lại với nhau để rồi có một chương trình thật phước hạnh. Mv baac laengz zingh wuov Longx Cing fin-saeng zoux jaax jouh mienh, jaax jouh bun mbuo duqv buangh doic hnangv naaiv nor. Vâng, thay cho các quý tôi tớ Chúa, ban lãnh đạo của giáo hội, xin cảm ơn tới mục sư hội trưởng cũng như các quý mục sư ở trong đoàn. Laengz zingh ninh mbuo div wuov, ninh mbuo Janx-Zei Guoqv nyei dongh hnyouv gorn, laengz zingh taux Longx Cing fin-saeng bun mbuo duqv buangh doic hnangv naaiv nor. Và cũng cảm ơn tất cả các quý tôi tớ của Chúa là người Dao của chúng ta ở tại miền Bắc thuộc Tổng hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc. Yaac laengz zingh yietc zungv dongh mbuo Iu-Mienh Yesu nyei bieiv yiem Baqv Bung maengx. Chúng tôi thấy được sự tận tâm, tận tụy, sự tận hiến của các quý tôi tớ của Chúa. Buatc taux meih mbuo za'gengh ndortv qaqv ngorc lorz Ziouv Tin-Hungh cingx daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Dù thuận lợi hay không thuận lợi thì chúng ta vẫn đứng chung, giữ đức tin và gây dựng, phát triển hội thánh Chúa cho người Dao của chúng ta. Maiv gunv duqv cuotv mengh fai mv duqv cuotv mengh, mv baac mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv laanh ceix laanh nyei sienx fim bun mbuo yietc hnoi gan Ziouv wuonv jienv mingh. Và tôi tin chắc rằng hội thánh người Dao của chúng ta tại Việt Nam cũng như miền Bắc nói riêng sẽ được phát triển hơn nữa. Yie sienx gorngv mbuo Iu-Mienh jiu-baang yiem Baqv Bung maengx fai Naamh Bung maengx cuotv mingh haih hiaangx jienv faaux. Và chúng ta tiếp tục giữ sự liên kết với Chúa và với nhau trong giáo hạt cũng như giáo hội để có sự hiệp một ở trong Chúa. Bun mbuo lomh nzoih caux doic, mbuo caux Ziouv, mbuo baamh mienh yaac caux baamh mienh, bun mbuo lomh nzoih hoqc faaux yiem Ziouv. Vâng, trước khi chúng ta ăn chung rồi chia tay, rồi cầu nguyện, thì có một cái món quà tôi nghĩ rằng đó là cũng là bánh hằng sống, đó chính là lời của Chúa tại đây. Ndaangc mbuo nyanc hnaangx hopv wuom liuz bun nzaanx doic, liuz haaix nor ziouc mbuo juangc jienv bun Ziouv nyei waac bun mbuo dorh jienv nzuonx. Vâng, chúng ta ăn cỗ, ăn tiệc hay là ăn thức ăn hàng ngày bằng cơm, bằng gạo, nhưng nếu như thiếu lời Chúa thì kể như vẫn còn thiếu nha. Se gorngv mbuo maaih hnaangx maaih wuom daaih beuv mbuo nyei sin, mv baac se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei waac nor, mbuo za'gengh maaih mv gaengh junh mv gaengh gaux. Vâng, đây chính là lời Chúa sẽ nuôi dưỡng đời sống tâm linh của chúng ta. Naaiv se Ziouv nyei waac benx lingh wuonh nyei nyanc hopv, yungz mbuo nyei lingh wuonh haih hoqc faaux. Sẽ dẫn dắt chúng ta trên bước đường theo Chúa. Dorh mbuo gan jienv Ziouv mingh. Lời Chúa chính là sức mạnh, là năng lực cho chúng ta. Ziouv nyei waac benx domh qaqv hatc maaz bun mbuo haih hingh jiex nyungc-nyungc. Lời của Chúa chính là lẽ thật để cho chúng ta bước đi và phục vụ Ngài. Ziouv nyei waac se zien leiz bun mbuo haih yangh jienv mingh, bun mbuo fu-sux Ziouv. Và lời của Chúa cũng có thể thay đổi cả thế giới này. Ziouv nyei waac yaac haih tiuv goiv yienc norm baamh gen. Xin Chúa cho các quý tôi tớ của Chúa, con dân Chúa, hội thánh Chúa khắp mọi nơi trên thế giới dùng lời của Chúa để sống đúng mục đích và thay đổi thế giới của chúng ta. Tov mbuo yietc zungv dongh zipv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh mbuo longc Ziouv nyei waac horpc bun mbuo haih tiuv duqv baamh gen dongh zuiz nyei baamh gen. Vâng, trước khi chúng ta chia tay và trở về thì Tổng hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc của chúng ta có một món quà, đó là cuốn Kinh Thánh xin được trân trọng gửi tới các quý tôi tớ của Chúa để chúng ta mang trở về. Ndaangc mbuo bun nzaanx doic yiem naaiv Janx-Zei Guoqv baqv bung nyei dongh hnyouv gorn maaih Ging-Sou naaiv bun mbuo dorh jienv nzuonx. Như lời Chúa có chép rằng quyển sách luật pháp này chớ xa miệng ngươi. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, buonv sou duqv fiev yiem jienv naaiv mv dungx leih go meih nyei nzuih caux meih nyei hnyouv. Hãy suy ngẫm ngày và đêm. Oix zuqc dorh daaih fei fangv ndorm caux hmuangx. Hầu cho cẩn thận làm theo mọi điều đã chép ở trong. Weic bun mbuo faix fim zoux ei jienv Ziouv nyei waac. Vì như vậy ngươi mới được phước và may mắn trong con đường mình. Oix duqv hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv zipv duqv fuqv. Vâng, các thầy đã giảng câu này rồi, tôi chỉ nhắc lại thôi. Ninh gorngv ziex dauh fin-saeng camv dauh porv mengh yiem Ging-Sou mv baac ninh gorngv. Vâng, xin Chúa cho chúng ta thực sự là trân trọng với lời của Chúa. Tov mbuo bouh funx Ziouv nyei waac se benx maaih jaax-zinh. Vâng, đây chính là kim chỉ nam cho đời sống của chúng ta. Naaiv se benx wuov dorh jauv bun mbuo haih mingh duqv horpc Ziouv Tin-Hungh. Cho chức vụ và cho con dân hội thánh của Chúa. Bun mbuo zoux nyei gong caux wuov jiu-baang doic. Rồi một lần nữa chúng ta dâng lời tạ ơn Chúa. Yietc nzunc mbuo lomh nzoih juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Và dâng chính lời hằng sống lên của Ngài lên Đức Chúa Trời của chúng ta. Fih hnangv nyei fongc horc dongh wuov Ziouv nyei waac benx nangh nyei waac bun Ziouv Tin-Hungh. Danh Chúa được cả sáng vinh hiển qua lời hằng sống của Ngài. Ziouv nyei mengh duqv njang-laangc jiex Ziouv nyei waac. Vâng, xin Chúa ban phước trên toàn thể các quý tôi tớ của Chúa. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang doic. Dạ, trân trọng kính mời các mục sư trong thường trực, rồi cả mục sư Hoàng Văn Luân. Kính mời các mục sư đứng lên trên này. Và trân trọng kính mời các quý tôi tớ của Chúa đại diện cho các tỉnh. Đại diện các tỉnh chúng ta nên sẽ đại diện để nhận món quà quý giá này. Rồi sau đó thì từng người chúng ta sẽ nhận sau. Dạ. Hitv ninh gorngv ninh tov ninh mbuo dongh hnyouv gorn nduov Janx-Zei mienh nduov faaux naaiv daaih sou jienv naaiv. Liuz mbuo yietc norm saengv mbuo div yietc laanh mienh faaux daaih zipv Ging-Sou hnangv. Bun mengh hnangv naaic hnangv, aav dangh mbuo sic zipv nqaang oc. Yietc norm saengv div deix hnangv, div yietc laanh hnangv. Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, Laauh Guoqv, Jung Guoqv, English Guoqv. Yietc norm guoqv mbuo div laanh. Janx-Zei Guoqv, i laanh yaac duqv nyei oc. Mbuo i laanh mbuo souv naaiv ninh gauh. Rồi, các tôi tớ của Chúa chúng ta khẩn trương nhé, đại diện các tỉnh ạ. Đông này. Cho người ta, ai đó muốn theo dõi thì họ không hiểu. Nói bằng tiếng. Nói bằng tiếng Giao. Mbuo yietc norm saengv mbuo div i laanh orqc, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên. Yietc norm saengv mbuo div yietc laanh, wuov ndiev Đắk Nông mbuo yaac fih hnangv nyei div, Đắk Lắk div, Gia Lai div, mbuo faaux daaih. Liuz yietc norm guoqv maaih yietc norm guoqv nyei div oc, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Jung Guoqv, English Guoqv, caux Meiv Guoqv. Mbuo gunv faaux daaih souv jienv liuz, liuz mbuo biux mengh bun Ging-Sou hnangv, liuz mbuo dauh dauh duqv nyei. Liuz weic zuqc ziangh hoc mv maaih mbuo mv haih faaux duqv liuz. laengz zingh fai? Laengz zingh waac mbuo ziangx ni taux bun zingh nyeic meih hoic aqv. Mbuo ganh zoux meih nyei tengx heuc baaux diuh nzung, hnangv nor yie dorh ninh mbuo baaux diuh nzung laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic weic zuqc Ziouv Tin-Hungh duqv ceix en ceix fuqv bun mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh duqv maaih mbuo nyei Ging-Sou benx mienh waac lauh ndaauv yiem mbuo fingx duqv longc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Tin-Hungh hlo haic, Tin-Hungh hlo haic, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo oix juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yietc diuh nzung. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Aamen. Hnangv naaiv nor mbuo oix juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yietc diuh nzung. Mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic orqc. Tov baaux caux jienv. Tov Sen gorngv dorngc orqc, baaux. Tov Sen baaux daaih caux jienv. Mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic orqc. Check, check, check. Amen. Mbuo nyei Ziouv hlo haic, puix duqv mbuo zaangc mbuo ceng wuov dauh. Mbuo souv jiez sin daaih juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuqc baamh meih. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc buatc haic, haaix zanc ziouc haiz baac ong-gui, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiz nyei. Sung buoz daaih ceng Tin-Hungh, sung buoz. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jauv zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jauv zuiz-mienh. Ziouv gengh sung buoz bun Tin-Hungh, sung buoz ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Haaix zanc hnamv taux qin nzung ninh gengh maaih korv-fiqv, ninh nyei ndoh dorn jiex daaih tengx mienh daaih zuqc siouc kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie longc hnyouv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jauv zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Aamen. Mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic. Hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jauv zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Mbuo muangx ndaanh patv yietc nzuonx liuz mbuo aengx baaux da'faam. Mienh muoz, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih juangc jienv japv jienv jiex naaiv zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei bou, weic oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor bun mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh fu-sux Ziouv Tin-Hungh, ziangh weic Yesu daic corc duqv gauh longx. Aamen. Mbuo ziangh weic Yesu. Aamen. Meih caux yie oix ziangh weic Yesu. Aamen. Aamen. Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv daaih nyei hnoi maaih nzangc buix haic buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh. Yie oix guei njiec yiem ninh nza'hmien maiv seng-longc. Yie oix guei njiec yiem ninh nza'hmien maiv seng-longc. Aengx ceng Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv, dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv, dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv, dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv, dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic, aamen. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, aamen. Mbuo oix zorqv mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh ziangh weic Yesu daic mingh corc duqv gauh longx, aamen. Aamen. Zueiz njiec duqv oc. Meih mbuo aamen camv naaic, leiz se meih mbuo laengz waac camv naaic. Nzuonx mingh oix zuqc zoux oc. Mv zeiz gorngv aamen suong nyei aqv. Liuz nor ziouc mbuo juangc jienv zueiz jienv muangx dongh wuov liuz mbuo gunv goux zinh koux ninh mbuo box mengh zinh nyaanh siou bieqc longc cuotv. Nor ziouc tov zaux waangc fin-saeng faaux daaih box mengh zinh nyaanh nyei jauv. Trước hết tôi xin kính chào ông mục sư hội trưởng và mục sư hội đồng thường trực, xin lỗi, thường trực Tổng hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc và cùng toàn thể tôi tớ của Chúa trên các nước. Tôi xin Chúa ban phước trên quý vị. Và sau đây tôi xin thông qua kỳ bồi linh cộng đồng người Dao tại đây, những số tiền dâng về và chúng tôi đã nhận được tại đây và thu chi. Hnangv naaic yie tov biux mengh deix taux naaiv zinh nyaanh nyei jauv. Gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei wuic, mbuo duqv koi wuic jiex daaih buo hnoi. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv caux mbei oc. Caux mbei se yie mv hnamv gorngv taux naaiv daaih goux mv deix nyaanh ndongc naaiv nor camv, mv baac taux daaih gengh nanv jienv gengh haiz nzauh gau mv fungc. Hnangv naaic, mv norm coc haiz hnyouv fong duqv aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Bun yie mbuo i dauh bungx ndortv buo norm zunh doz waac. Zingh ginx waac maiv haiz yietc joux daaih gau ndortv nzengc nyei, mv baac da'faanh zoux duqv ziangx gong yie haiz a'hneiv caux mbuo oc. Liuz naaiv, mbuo yietc zungv mbuo nyei zinh nyaanh yiem naamh bung maengx siou bieqc tengx wuic nyei jauv maaih 18 norm jiu-baang. Fungx bieqc tengx mbuo wuic nyei jauv duqv 90.660 cin. Naamh bung maengx. Xin thông qua cho Tổng hội miền Bắc, phía Nam có 18 hội thánh dâng giúp đỡ trong kỳ bồi linh lần này là tổng 90.660.000, trong đó có 18 hội thánh. Cảm ơn Chúa. Meiv Guoqv tengx bieqc wuic yiem naaiv, dongh lengc jeiv yiem norm wuic dongh mv jiex mv bung, 62.540 cin. Ở bên người Dao bên Mỹ, mv zeiz, naamh bung maengx, dongh wuov deix 116 ziouc, dongh wuov fin-saeng tiuv daaih wuov mbuo aengx dorh daaih naaiv 62.540 cin, mbuo dorh daaih longc yiem naaiv. Zeiz nyei, doqc nyei. Liuz mbuo nyei khách sạn nyaanh 14 ziouc, mbuo yietc zungv naamh bung maengx longc mingh 167.200 cin. Yiem naamh bung maengx. Hnangv naaic baqv bung maengx, Mbuo baqv bung maengx nyei nyaanh fongc horc bieqc wuic duqv 61 ziux 168 cin. Hnangv naaic mbuo maaih ba'ziex norm jiu-baang fongc horc bieqc. Yie mv duqv cập nhật meih mbuo nyei số liệu jiu-baang. Hnangv naaic, mbuo maaih dauh hiuv nor tov gorngv oc. 200 norm jiu-baang. Tôi xin thông qua cho Đại hội đồng kỳ Bộ Linh lần này là phía Bắc dâng về cho hội đồng lần này là hơn 200 hội thánh, trong đó là dâng về cho kỳ hội đồng lần này là 61.168.000. Cảm ơn Chúa. Meiv Guoqv tengx bieqc 187 ziouc 586 cin, dongh yie mbuo duqv zipv nyei nyaanh. Liuz mbuo longc cuotv yiem khách sạn cuotv liuz, liemh jienv nyanc hopv i bung, tức là miền Nam và miền Bắc tổng thu chi. Trong đó là thu là 463.454.000, 463.554.000. 463 ziouc 454 cin Việt Nam nyaanh, dongh mbuo norm wuic yiem jienv baqv bung maengx caux naamh bung maengx jui bieqc nyei nyaanh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic, mbuo tổng chi se maaih hnangv naaic. Mbuo lungh ndorm hnaangx caux lungh muonz hnaangx, liuz mbuo aengx maaiz zoux zingh nyeic nyei jauv yiem naaic. Liuz mbuo aengx zoux naaiv ndiux nyei jauv yiem naaic. Mv deix nyaanh naaiv yie mbuo mv gaengh duqv zorqv bieqc yiem naaiv oc. Gorngv zanc nyei, naaiv nyei nyaanh caux dongh wuov chương trình nyei nyaanh yie mv gaengh duqv gapv bieqc naaiv. Mv baac se gorngv liemh naaiv nor, aengx Hnangv naaic yie bungx mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zoux nyei ndau wuov zingh nyeic 18 norm mingh 76, 4,600 cin. Liuz mbuo zoux mbuo nyei online 1,760 cin. Liuz mbuo zoux ndiux naaiv laaix 1,500 cin. Hnangv naaic mbuo longc mingh dongh deix se yie mv zorqv bieqc oix bun mbuo hiuv hnangv lorqc. Mv baac dongh mbuo i bung mbuo longc mingh nyei mienh cuotv nyei nyaanh 463 ziux, ih zanc mbuo aengx zengc njiec 131,586 cin. Tiền tồn trong kỳ hội đồng lần này tồn lại 131.586.000 là một điều chúng ta cảm ơn Chúa. Chúa ban phước cho chúng ta rất là nhiều. Suy nghĩ của chúng ta có khi là không đủ, nhưng mà Chúa ban phước vẫn còn tồn hơn 100 triệu. Xin cảm ơn Chúa. Tov yietc. Chắc mục sư cũng khá hồi hộp nên có thể không nói. Xin số liệu tổng thu mục sư ơi. Tổng thu là bao nhiêu? 463 triệu, cứ là 63 triệu thôi. Tổng chi 332 triệu. Rồi tổng tồn 100 bao nhiêu? 131. Dạ. Ba con số nhớ ha. Buo norm siou bieqc 463 ziouc longc cuotv buo, tov zuiz, siou bieqc 463 ziouc longc cuotv 332 ziouc, hitv zinh nyaanh aengx maaih 131 ziouc. Tổng thu 463 triệu, tổng chi 332 triệu, tổng tồn 131 triệu. Rõ ha. Mengh orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Chúa ban phước ngoài sự tưởng tượng của chúng ta, trên mức tưởng tượng của chúng ta suy nghĩ, chúng ta tạ ơn Chúa. Ih norm ziangh hoc dongh wuov mbuo oix box taux gorngv taux bun zingh nyeic orqc. Mbuo maaih zingh nyeic bun taux, laengz zingh taux wuov Janx fin-saeng ninh mbuo gem goux jienv mbuo cingx daaih maaih wuic koi yiem naaiv mbuo maaih dorngx yaauc naaiv nor, laengz zingh ninh mbuo, yietc zungv ninh mbuo hnyouv guaax taux mbuo. Dạ, giờ này xin đọc tên của quý lãnh đạo tại đây, lên đây cũng như Đại hội đồng người Dao lần này cũng có ít kỷ niệm để cho quý lãnh đạo tại Tổng hội miền Bắc. Xin đọc tên lên đây rồi quý vị có thể bước lên đây rồi đại diện người giao sẽ tặng longc cing se oc. Dạ, thứ nhất đó là xin mời mục sư hội trưởng Bùi Văn Sản ạ. Xin mời mục sư lên. Rồi thứ hai đó là mục sư phó hội trưởng Nguyễn Hữu Mạc. Rồi mục sư tổng thư ký là Phạm Bá Hạnh. Dạ, xin mời mục sư. Rồi mục sư Triệu Phúc Tiến. Dạ, xin mời mục sư. Rồi có mục sư Tần A Báo, Thảo A Báo. Có mục sư ở đây không ạ? Dạ, dạ. Hitv naaiv norm mbuo bun dauh bou zingh nyeic liuz tov longc cing fin-saeng daaih bun zingh nyeic ninh mbuo. Haaix dauh bou zingh nyeic? Xin quý mục sư cứ đứng ở đó rồi, giờ này xin những người thứ hai đó là tov yaac fuqv fin-saeng, jiem en fin-saeng, zanc fin fin-saeng, wuonh ceng fin-saeng, yunh hiaang fin-saeng caux zanc yunh fin-saeng mbuo yaac faaux naaiv daaih. Liuz tov longc cing fin-saeng yaac fih hnangv nyei bun zingh nyeic dongh mv deix mienh. Mbuo haiz mbuox liuz mbuo gunv faaux oc. Dạ rồi, xin quý tôi tớ Chúa về chỗ ngồi ạ. Dạ. Liuz aengx maaih deix dongh hnyouv gorn yaac fih hnangv nyei oix zoux zingh nyeic bun se Leiz Yauh Zaanx, Zeuz Wuonh Gengx, Dangc Wuonh Mbei, Bienh Wuonh Doz, Wiangh Zanc Waangc. Maaih liuz mi'aqv oc, fai maaih haaix dauh? Yie nyei daan nor maaih mbuo naaic. Tov haaix dauh daaih tengx fin-saeng bouh maah. caux jienv Guei Liemh fin-saeng oc. Caux jienv Guei Liemh fin-saeng oc. Dạ, thì giờ này xin những người có tên sau đây cũng xin là bước lên để nhận một món quà đến từ Hội đồng Người Dao lần này. Đó là thứ nhất, đó là xin kính mời mục sư Luân ạ. Mục sư Luân. Dạ, aengx maaih Yauh Jiem, Yauh Jiem fin-saeng caux jienv faaux oc, Yauh Jiem. Mục sư Yauh Jiem. Rồi xin mời cô Lan. Dạ. Xin mời cô Thanh lên nữa. Rồi xin mời mục sư Cương. Dạ, mục sư Cương nữa. Xin. Dạ, cô Lan, cô Thanh, rồi mục sư Cương. Duqv zipv zingh nyeic nyei mienh a'hneiv jatv jienv, mv baac yie ndiev zueiz deix ninh mbuo haiz mv duqv zingh nyeic yaac zueiz lauh zuov ninh mbuo haiz nouz haic aqv. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc mv maaih lauh lorqc, mbuo nzengc lorqc. Taux naaiv daaih liuz, Ok, mbuo nyei ziangh hoc buatc tiux jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Haiz siepv gormx zeiv. Thì giờ chúng ta đã qua đi rồi. Thật sự thì giờ qua đi rất là nhanh chóng. Chúng ta chẳng muốn, thế mà thì giờ cũng hết rồi. Chúng ta sắp phải xa nhau rồi. Naaiv benx setv mueiz waac oix laengz zingh taux naaiv nyei dongh hnyouv gorn. Đây có thể là giờ cuối cùng rồi, tôi cũng xin gửi lời cảm ơn đến Tổng hội miền Bắc. Fin-saeng Saangc, fin-saeng Maac, fin-saeng Haengh, fin-saeng Dienx, fin-saeng Luonx, caux wuov fin-saeng Taengh mbuo i hmuangv. Dạ, xin cảm ơn mục sư hội trưởng, mục sư Bùi Văn Sản, Nguyễn Hữu Mạc và mục sư Phạm Bá Hạnh, Triệu Phúc Tiến và mục sư Luân ạ. Jiex mingh laengz zingh taux wuov Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei mbenc gong mienh, maaih Zanc Fin fin-saeng, Yunh Hiaang, Zanc Wangc Mbe, Zanc Yunh, Wuonh Gengx caux Yauh Zanc caux i ganh. Dạ, xin cũng kính cảm ơn đến tất cả đại diện cho người Dao ở tại các nơi, ví dụ giống như miền Nam thì có mục sư Phùng Trần Phin, miền Bắc có mục sư Đặng Dùn Hiang, cũng như bên Mỹ có mục sư Đặng Vườn Kính, rồi Thái Lan cũng có mục sư Lai Chiêm, dạ, nước Lào cũng có mục sư Chan Yun. Lai Chiêm fin-saeng caux wuov Chiêm En fin-saeng caux Guei Liemh. Cũng quên giới thiệu đó là cũng cảm ơn đến mục sư Guei Liemh, rồi caux Meiv Guoqv Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei wuov yietc zungv gunv gong mienh maaih deix nyei naaiv mv baac ninh mbuo tengx jienv dengv norm gong laengz zingh Tin-Hungh. Dạ, xin cũng gửi lời cảm ơn đến quý tôi con Chúa ở tại Hoa Kỳ, dù không có mặt tại đây nhưng đã hết lòng cưu mang, cầu nguyện cũng như dâng tài chánh về giúp đỡ. Jiex mingh oix laengz zingh taux dorh wuic nyei mienh fai dorh nzung nyei mienh fai benx wuov dorh nzung guanh fai mbuo heuc worship team nyei nzung guanh, wuonh doz fin-saeng caux jienv wuov ndangv naaiv se jiu-baang nyei dorh nzung mienh, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh camv. Xin kính cảm ơn đến những người hướng dẫn chương trình ban nhạc, đặc biệt là ban nhạc ở tại Hội Thánh Đắk Nơ Xê. Nqa'haav laai oix laengz zingh yietc zungv mbuo bieqc wuic nyei mienh, mv gunv jangc fai sieqv oc, yie sienx gorngv Tin-Hungh fungx mbuo daaih, mbuo juix yietc joux waac wuov nyei bun mbuo dorh jienv nzuonx nyungc. Xin kính cảm ơn đến toàn thể hội đồng, dù là nam hay nữ, nhưng mà tin rằng Chúa đã lựa chọn và dẫn đưa chúng ta đến đây. Tôi muốn gửi một lời cảm ơn đến quý vị. 2001 wuov norm hnyangx wuov, Guei Liemh fin-saeng, Fuc Jiem caux Yunh Fuqv ninh mbuo daaih lorz mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, ba'dienx taaih naaic cuotv ndaangc naaic mi'aqv. 2001. Vào năm 2008 đó có mục sư, 2001 đó có mục sư Liềm, mục sư Phú, rồi mục sư Chiêm, Fuc Jiem, Guei Liemh, Yunh Fuqv, mục sư Guei Liềm và mục sư Yào Phú đã từ Hoa Kỳ đến tại Việt Nam này tìm kiếm những người sắc tộc Dao để xem có ai tin nhận Chúa không. Ih hnoi 2023, 3 hlaax saeng-juov, mbuo duqv nduov nyei kuaaiv norm wuic naaiv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hôm nay, ngày mùng 9 tháng 3 năm 2023, chúng ta có kỳ hội đồng này, thật sự tạ ơn Chúa. Tov joux nduov Ging-Sou nyei waac bun mbuo tengx jienv hnamv, mv baac yie mv doqc Ging-Sou. Bun mbuo hiuv duqv gorngv nduov Ziouv Yesu daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Tôi xin gửi một câu Kinh Thánh gửi đến cho quý vị, đó là Đức Chúa Trời đã tìm đến thế gian để cứu vớt những kẻ Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv daaih lorz mbuo. Chúng ta được Chúa là vua trên muôn vua, Chúa trên muôn chúa đã bằng lòng xuống thế gian tìm kiếm chúng ta. Dongh norm en zingh naaiv ndongc haaix hlo bun mbuo. Ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh oc, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, njiec daaih lorz taux yie, lorz taux meih. Cái ơn này thật sự lớn lao, hết sức, ngoài sức tưởng tượng của chúng ta, ngoài sự hiểu biết của chúng ta, Chúa đã bằng lòng từ trên xuống tìm kiếm tôi cũng như tìm kiếm quý vị. Da'yietv se lorz taux mbuo bun mbuo duqv njoux. Da'nyeic aengx lorz taux ginv deix wuov gong-mienh daaih fu-sux Tin-Hungh. Thứ nhất, Chúa đã cứu chúng ta ra khỏi xiềng xích của tội lỗi và cứu và lựa chọn chúng ta, những tôi tớ của Chúa, để biệt riêng ra để phục vụ Chúa. Mbuo yietc zungv naaiv benx Tin-Hungh buatc longc duqv zuqc nyei yietc dauh benx hnangv yietc nyungc ga'naaiv nor. Chúng ta là những đồ vật trong tay Chúa, tùy Chúa sử dụng chúng ta. Yesu duqv maaiz mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei longc duqv zuqc ga'naaiv. Chúa đã mua chúng ta bằng huyết báu của Chúa để sử dụng trong công việc nhà Chúa. Bun yie funx yie ganh se hnangv nor. Mục sư nói là mục sư tự cho mình là một đồ vật của trong tay Chúa, tùy Chúa sử dụng. Yie maaiz mv baeng batv daaih naaiv, yie longc duqv zuqc nyei fiev nzaangc. Tôi mua cái bút này, tôi mua về mục đích là viết và viết thật sự được giúp ích cho tôi. Yie haaix zanc qiemx zuqc fiev nzaangc, yie longc ninh fiev nzaangc. Khi nào tôi muốn viết một điều gì đó, tôi cần đến nó. Maaih ganh dauh hnangv nduov, yie maaih norm ga'naaiv. Còn người khác thì giống như Maaih ganh dauh hnangv nduov nyei, yietc norm biau fai yietc norm mong oc, yie mbuo heuc. Còn người khác thì giống như chiếc đồng hồ này. Naaiv yie longc mangc ziangh hoc. Tôi sử dụng xem thời gian. Mv baac yietc zungv se nduov benx nduov yie bangc duqv zuqc, longc duqv zuqc ga'naaiv. Tất cả đều tôi cần đến nó và vì nó giúp ích cho tôi. Naaiv se benx nyungc zeiv gorngv daaih bun mbuo hnamv taux mbuo ganh oc. Đây là những vật tượng trưng cho chúng ta ở trong tay Chúa, tùy Chúa sử dụng. Mbuo yietc zungv benx Ziouv Yesu maaiz mbuo nzuonx daaih longc duqv zuqc nyei, yiem haaix norm dorngx benx haaix nyungc, dongh naaiv bun mbuo zieqv taux naaiv oc. Chúa mua chúng ta, đặt để chúng ta ở những nơi tùy vào khả năng chúng ta, nhưng tất cả đều phục vụ Chúa. Mbuo mv haih ceng mbuo ganh, mbuo mv haih ceng taaih mbuo ganh, mbuo ceng Ziouv Yesu. Chúng ta không thể tự tôn mình lên là tôi làm được việc này việc kia, nhưng hết thảy đều quy vinh hiển cho Chúa. Funx mbuo benx yietc norm ga'naaiv longc duqv zuqc nyei Tin-Hungh dorh mbuo daaih, mbuo hnangv nor funx duqv. Chúng ta phải biết mình cũng có giá trị ở trong tay Chúa. Chúa sử dụng được chúng ta trong công việc của nhà Ngài. Tov mbuo jangx taux Tin-Hungh benx hungh nyei Hungh, Ziouv nyei Ziouv, njiec baamh gen daaih lorz mbuo, liuz bun mbuo ih hnoi duqv benx ninh bou, mbuo duqv hoqc yiem norm wuic naaiv juqv nzunc, haiz juqv nzunc zunh doz, nzung wuov deix camv gau, zingh ginx camv gau, liuz bun mbuo nzuonx mingh longc hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc wuov, yiem haaix yiemc gong, haaix nzangc gong, mbuo haih zoux nyei longc hnyouv zoux taux mbuo nyei ziangh hoc nzengc cuotv naaiv baamh gen. Chúa đã mua chuộc chúng ta và lựa chọn, kêu gọi và cho cơ hội chúng ta tụ tập tại đây để chúng ta cùng nghe những lời làm chứng, nghe lời của Chúa qua sáu bài giảng. Ước mong rằng khi trở về, chúng ta ai nấy đều sống phục vụ Chúa hết cuộc đời của chúng ta, hết lòng, hết sức, hết ý chí của chúng ta. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Cảm ơn Chúa, xin Chúa ban phước cho hết thảy hội thánh. Tov fin-saeng haengx daux gaux bun. Tov zuiz diqv dorng mbuo oc, ndau wuov benx buonc wuov zinh koux mv baac yie mv hiuv duqv orqc, wuov Việt Nam nyaanh. Hnangv nor mienh muoz-doic oix hiuv duqv mbuo zengc njiec nyei nyaanh naaiv daaih mingh zoux haaix nyungc, maaih waac naaic yie naaiv nor ih zanc dau mbuo oc. Mbuo zengc nyei nyaanh maaih 131.586 cin Việt Nam ndongh. Dongh naaiv deix nyaanh zengc njiec naaiv mbuo oix siou jienv aengx mingh 4 hnyangx mbuo aengx oix maaih wuic hnangv naaiv nor. Maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix oix bun mbuo yiem naaiv fai, yiem Taiv deic fai, yiem Meiv Guoqv fai, mv gaengh hiuv, mv gaengh duqv dingc. Orqc, 4 hnyangx aengx maaih yietc nzunc oc. Daux gaux jienv naaiv deix nyaanh mbuo longc yiem naaiv norm wuic, aeqv, hnangv nor hnamv jienv dieh nzunc oix yiem Taiv deic mv bei mv hiuv. Se gorngv horpc Tin-Hungh nyei eix, mbuo aengx daaih nzunc naaiv yaac duqv nyei, mv gaengh dingc oc. Hnamv daaih Meiv Guoqv nyei zoux gong mienh, naaiv Việt Nam Guoqv nyei zoux gong mienh, juangc jienv liemh Janx-Laauv deic-bung nyei mienh juangc jienv caangh laangh liuz mangc gaax wuic ndortv zuqc haaix nor mbuo aengx mingh wuov. Hnangv nor yie aengx tov biux mengh nzunc oc. Naaiv deix nyaanh siou jienv aengx longc naaiv norm wuic oc. Laengz zingh. Dạ, có nhiều người thắc mắc vậy thì số tiền dư lại thì ai sẽ lấy, ai sẽ được dùng số tiền này? Cho nên mục sư có lên giải đáp là số tiền này chúng ta sẽ giữ lại và cầu nguyện Chúa. 4 năm sau, nếu mà đẹp lòng Chúa, chúng ta sẽ có một kỳ hội đồng như thế này nữa. Nhưng mà không biết ở tại đây hay ở tại Lào hay ở tại Thái Lan, xin chúng ta cùng cầu nguyện. Chứ số tiền này không có ai được dùng đâu ạ. Xin chúng ta cứ yên tâm vì điều đó. Laengz zingh Ziouv bun mbuo ziux goux jienv mbuo baengh orn nyei duqv buoqc zaangc ceng Ziouv taux naaiv, mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec, mbuo juangc jienv souv jiez sin daaih mbuo laengz tin-dorngh Diex. Liuz mbuo bun baaux ceng kuv Tin-Hungh liuz, tov fin-saeng hội trưởng Bùi Văn Sản faaux daux gaux ceix fuqv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyei nyungc ei meih eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyei nyungc ei meih eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyei nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, yaac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orv wuov dauh. Weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Cầu xin Đức Chúa Trời Ba Ngôi ban tình yêu thương đời đời của Đức Chúa Cha, ân điển và sự cứu chuộc của Chúa Giêsu, sự thông công dẫn dắt, soi sáng, an ủi, khích lệ của Chúa Thánh Linh ở với hết thảy chúng con, cộng đồng người Dao của chúng con trên toàn thế giới và tại Việt Nam, từ nay cho đến ngày Chúa Giêsu Christ trở lại. Amen. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv zueiz njiec. Ok. Dạ, xin mời mục sư Nguyễn Hữu Mạc có đôi lời. Dạ. Mbuo aengx zuov jienv diqv dien oc. Mienh muoz aac, dongh wuov mbuo dorh leiz-baaix fai mbuo nyei orn-mbaanh naaiv zoux daaih ninh mv yaauc orqc, mv baac ninh zoux jienv mingh nyei. Mv baac taux naaiv mbuo maaih camv nyungc tiuv jiepv sic daaih, maaih deix zoux piatv, maaih deix zoux dorngc. Tov mbuo lomh nzoih guangc zuiz yaac daux gaux jienv mingh taux da'nyeic nzunc mbuo haih zoux aengx gauh dunh yunh oc. Min doqc sou, doqc Ging-Sou liuz. Chắc mục sư tự nói tiếng mình. Nzanc mbiauh jauv gong. Vì cũng được mời đột xuất nên cho nên không biết là nói gì với lại anh em. Ninh gorngv heuc jiepv sic nor ninh mv gaengh mbenc ziangx ninh haih gorngv haaix nyungc. Có một điều mà tôi thấy là trong cái giờ này thấy mọi người là thấy đều thấy tươi cười hơn là cái hôm vào. Ninh gorngv hitv nor ziouc caux mbuo buatc mbuo jatv gauh camv dongh wuov hnoi mbuo ngamv cuotv bieqc daaih. Chứng tỏ là chúng ta đã có một cái kỳ hội đồng rất là thành công. Biux mengh gorngv mbuo maaih yietc norm wuic naaiv za'gengh maaih Ziouv caux mbuo yiem nyei. Cảm ơn Chúa đã ở cùng chúng ta trong suốt 3 ngày qua. Laengz zingh Ziouv caux mbuo yiem buo hnoi jiex daaih. Thời gian thì không dài lắm nhưng mà cũng đủ để chúng ta được trang bị lời của Chúa. Ziangh hoc mv ndongc haaix camv, mv baac haih gaux bun mbuo haih muangx duqv Ziouv nyei waac, duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv mbuo. Ước ao chúng ta ở đây đều là những người hầu việc Chúa rồi, cho nên chúng ta nghe ít nhưng mà hiểu nhiều. Hnamv jienv mbuo yiem naaiv dongh fu-sux Ziouv nyei mienh, mv baac hnamv jienv mbuo muangx zoqc mv baac hiuv camv. Chúng ta học ít nhưng mà chúng ta làm nhiều, đúng không? Hoqc zoqc nyei mv baac zoux camv. Và Chúa sẽ làm cho chúng ta được kết quả bội phần. Hnamv jienv Ziouv ceix fuqv bun mbuo haih ziangh biouv duqv camv. Xin Chúa ban phước lại trên tất cả quý mục sư, giáo sư từ Hoa Kỳ, từ Thái Lan đã tới đây để giúp chương trình. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv Ziouv nyei bou yiem camv norm guoqv duqv daaih taux naaiv caux jienv koi wuic. Một lần nữa thì xin được thay lời cho Thường trực Tổng hội cũng như tiếp theo cái ý kiến của mục sư hội trưởng thì xin Chúa ban phước trên hết thảy quý vị. Tov div janx-zei nyei dongh hnyouv gorn yiem baqv bung maengx, tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Xin quý vị cũng tiếp tục cầu nguyện cho cộng đồng người Dao ở tại Việt Nam để trong thời gian tới đây sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong việc phát triển hội thánh và truyền giáo cho những dân tộc khác. Tov mbuo maiv dungx la'kuqv nyei nzuonx mingh yaac aengx jiengx jienv daux gaux weic Iu-Mienh yiem Việt Nam, bun Việt Nam nyei mienh gunv zoux gunv sienx jienv camv jienv faaux, jiu-baang gunv zoux gunv ceix camv jienv faaux, yaac fih hnangv nyei cuotv qaqv mingh zunh kuv fienx. Chúng ta cảm ơn Chúa đã chu cấp cũng như đã cảm động quý tôi con của Chúa. Chúng ta không những là dâng thời gian tới đây để mà dự hội đồng, nhưng mà chúng ta cũng đã dâng hiến rời rộng cho hội đồng. Chúng ta được dư dật cả về tài chính. Laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun mbuo mv zeiz kungx fongc horc ziangh maengc, fongc horc ziangh hoc daaih yiem naaiv hnangv, mv baac mbuo aengx fongc horc zinh nyaanh daaih duqv aengx gauh camv dongh mbuo longc cuotv nyei. Và điều chúng ta cần bây giờ là chúng ta cần có lời của Chúa nhiều hơn nữa, đúng không ạ? Mbuo qiemx zuqc ih hnoi ziouc mbuo qiemx zuqc se qiemx zuqc Ziouv nyei waac. Dạ, như vậy thì ngoài cuốn Kinh Thánh mà mỗi chúng ta được nhận một cuốn ấy, thì Tổng hội miền Bắc cũng tặng cho chúng ta mỗi người một cuốn giải kinh. Dạ. Weic naaiv Ziouv nyei waac se longc jienv cuotv liuz Ging-Sou naaiv mbuo duqv dorh nzuonx, yiem baqv bung maengx janx-zei guoqv, janx-zei mienh ninh mbuo dongh hnyouv gorn ninh mbuo aengx ka'lengc bun buonv dongh wuov porv mengh Ging-Sou nyei sou bun mbuo dorh jienv nzuonx. Dạ, có sẵn đây. Vâng, bây giờ thì chắc xin mời mục sư Heng và mục sư Phin ạ, đại diện cho hai miền. Chúng ta bước trên này để chúng ta nhận tượng trưng. Dạ, mỗi một người thì sẽ được tặng một cuốn. Và đây là một cái cuốn giải kinh hỗ trợ cho chúng ta trong cái lúc mà chúng ta giảng dạy lời của Chúa, để chúng ta có sách để chúng ta tham khảo. Dạ. Mbuo maaih buonv dorh nzuonx taux se gorngv haaix zanc mbuo hnamv cuotv haaix nyungc nor mbuo haih mangc jienv naaiv, dongh liuz mbuo eix haih dorh mbuo porv mengh Ging-Sou horpc nyei. Dạ. Vâng, có người thì ý kiến rằng là đi về xa quá mà bây giờ hai cuốn này là chúng ta sách vẫn chưa nặng, đúng không? Ngoài hai cuốn này đó thì chúng ta sẽ có một cuốn nữa nói về vua thứ hai sẽ được tặng, chắc là ở phía ngoài, chúng ta ra bên ngoài chúng ta sẽ nhận. Vâng. Ninh gorngv naaiv i buonv hnangv gaeqv corc gaeqv hniev, ga'nyiec aengx maaih buonv se da'nyeic hungh douh oix bun mbuo dorh jienv caux nzuonx. Như vậy là chúng ta có Kinh Thánh này, đúng không? Mbuo maaih Ging-Sou. Chúng ta có giải nghĩa Kinh Thánh này. Mbuo maaih bun mengh fai porv mengh Ziouv nyei waac yiem naaiv. Và chúng ta có vua hai để bồi linh nữa. Mbuo maaih wuov da'nyeic hungh douh yiem ga'nyiec zuov jienv mbuo. Xin Chúa ban phước trên tất cả quý vị. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Vâng, như vậy thì xin mời mỗi tỉnh chúng ta đại diện một người, chúng ta bước lên trên này để chúng ta nhận. Tov mbuo yietc norm saengv mbuo div dauh faaux naaiv daaih mbuo zipv liuz mbuo dorh nzuonx bun mbuo nyei mienh muoz. Xin chúng ta khẩn trương, xin đại diện mỗi tỉnh chúng ta một người, chúng ta bước lên trên này. Yietc saengv yietc laanh. Đặc biệt là đối với là các mục sư truyền đạo hay là các trưởng nhiệm mà chúng ta giảng dạy lời Chúa thường xuyên, thì đây là một cái cuốn vừa hỗ trợ cho chúng ta vấn đề giải kinh và cũng có nhiều những cái dàn bài giảng để chúng ta có thể tham khảo. Se gorngv mbuo goux mangc jiu-baang mbuo zanc-zanc mbenc zunh doz nyei mienh, naaiv se yietc buonv haih tengx duqv mbuo nyei, yaac maaih jienv zunh doz qorng. Tuy nhiên thì đây mới là những cái Nhiên liệu như là thịt cá thôi, còn chúng ta phải là những người chế biến để cho dân sự của Chúa. Naaiv se hnangv mbiauz hnangv, mbuo bun mbuo dorh nzuonx hnangv, mv baac mbuo oix zinh oix wuonh nor mbuo aengx ganh zoux. Và như hiện nay thì chúng ta cũng biết là ở tại Việt Nam chúng ta đó thì cũng đang bị ảnh hưởng về một số các cái nhóm tà giáo đang hoạt động rất là mạnh ở các tỉnh. Ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv yiem mbuo Janx-Zei Guoqv oc, maaih camv nyungc jaav leiz oix bieqc daaih nyauv ging-borqc bieqc jiu-baang. Làm thế nào để mà nhận diện ra các tà giáo cũng như là chúng ta có thể ứng phó khi mà tà giáo xâm nhập tới? Mbuo hnangv nor haih mbungh jienv yaac haih doix-dekc caux ninh mbuo doix-dekc. Chúng tôi cũng chuẩn bị cho chúng ta một cuốn để hướng dẫn để chúng ta có thể nhận diện về tà giáo. Weic naaiv yie mbuo aengx maaih buonv dorh bun mbuo, mbuo haih hiuv duqv zieqv duqv wuov jaav leiz nyei. Hy vọng sau cái lớp này thì mỗi chúng ta sẽ là những chuyên gia để đọc sách. Hnamv jienv jiex norm wuic nzuonx mingh mbuo se dongh wuov doqc sou nyei mienh. Vâng, bất cứ ai chúng ta ở trong tỉnh chúng ta có lên chúng ta đại diện được ạ. Haaix dauh mbuo yiem haaix norm saengv mbuo div yaac duqv lorqc, mv zuqc gorngv. Trung Quốc. One more. Ziangh mi'aqv. Bou laaih. Bou, bou. Mbuo aav dangh ziangh hoc dingh liuz, mbuo cuotv mingh nyanc hnaangx, mbuo sou an naaiv, mbuo buatc yietc laanh zorqv buonv Ging-Sou, aengx zorqv buonv dongh mv deix naaiv dorh jienv nzuonx. Mbuo bieqc daaih liuz, liuz mbuo dorh maaih mienh bun mbuo nyei, zeiz nza'heix mienh nimc Ziouv nyei waac. Haaix nyungc limc, mv gorngv maaih limc Ziouv waac nor, gunv nimc aqv. Ok. Nimc Ziouv nyei waac nor, hitv deix ninh mbuo duqv goiv hnyouv aengx gauh hnamv Ziouv camv jienv faaux orqc. Hnangv naaic nor longx haic. Hnangv nor mbuo mv gaengh cuotv loc mbuo aengx zueiz jienv orqc, jiu tong diqv dien orqc. Mv zuqc gaengh huaang weic zuqc mbuo nyei lungh aanx 12 norm orqc, hitv ziangh 11 norm hnangv. Mbuo aengx zueiz naaiv jiu tong. Hnangv nor mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, dorh jienv mbuo yiem biei biaa norm guoqv duqv gapv zunv juangc jienv yiem naaiv Hà Nội, juangc jienv koi naaiv norm bieiv zeiv wuic. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem buo hnoi, yiem Taiv deic nyei mienh muoz duqv daaih 36 dauh duqv juangc jienv bieqc taux naaiv norm wuic. Hnangv nor Taiv deic nyei mienh maaih baengh orn fai? Aamen. Taiv deic nyei mienh maaih baengh orn, aamen fai? Aamen. Taiv deic mienh mbuo, haaix deix qiex jangx deix Taiv deic mienh nor. Laauh deic nyei mienh, aamen fai? Baengh orn fai? Baengh orn, aamen. Meiv Guoqv nyei mienh baengh orn, aamen fai? O, mbuo gorngv jatv, gorngv haeqv nor gorngv 12 norm maaih maanc nyanc hnaangx nor nzengc, maaih deix ndortv cingx daaih mv duqv nyanc hnaangx. Gorngv haeqv mbuo hnangv lorqc. Gorngv haeqv mbuo hnangv, bun mbuo jiu tong deix dien liuz, mbuo gorngv deix dien waac liuz aeqv, mbuo cuotv mingh nyanc hnaangx. O, haaix dauh oix longc Ging-Sou nqa'haav laai wuov njiec mbuox nyanc baac hnaangx wuov daaih naaiv orqc, ninh mbuo bun dauh dauh duqv zipv Ging-Sou dorh jienv nzuonx orqc. Liuz fih hnangv nyei yiem Janx-Zei Guoqv nyei mbuo yietc zungv bieiv zeiv mv gunv yiem naamh nyei, baqv nyei, mbuo yietc zungv njien-youh orn-lorqc duqv juangc jienv koi naaiv norm wuic. Aamen fai? Aamen. Mbuo yietc zungv dauh dauh njien-youh orn-lorqc. Aamen. Aamen. Hnangv hnoi hmien maengx, hmien jieqv, hmien yangh orqc. A'jang hnangv hnoi wuov dauh gorx gorngv cing ginx nor hmien maengx aqv, mv baac daux gaux liuz aqv, siqv jienv faaux, yangh jienv faaux. Ih hnoi buatc mbuo siqv jienv faaux bun cing maaih maengc. Hnangv nor mv dungx gaengh huaang, mbuo maaih ziangh hoc ih hnoi orqc, ninh mbuo mbenc gong nyei mienh duqv mbenc lungh aanx longx haic bun mbuo juangc jienv njien-youh orn-lorqc nyei, manc-manc nyanc, manc-manc nziaauc, gorngv waac, mv dungx gaengh jangx taux auv-jueiv. Auv-jueiv maiv haih biaux lorqc orqc, hnangv naaic nor. Auv-jueiv naaic yiem biauv nyei. Hnangv nor mv dungx gaengh huaang, manc-manc nziaauc, gorngv waac, jiu tong yiem naaiv norm wuic, weic zuqc hnangv a'jang gauh cing fin-saeng gorngv nor, 4 hnyangx haiz lauh gorngv mv bungx haiz zuov mv duqv aqv. Wuov 2 hnyangx maaih nzunc duqv nyei. Dih nzunc mbuo yiem Meiv Guoqv yaac fai? Haaix dauh mingh Meiv Guoqv sung mbuox oc. Wuov ninh mbuo hiuv duqv aqc haic mingh duqv mingh. Haaix dauh mingh koi naaiv norm wuic yiem Taiv deic sung mbuox oc. O, Taiv deic naaiv se leih nangh go oix mingh hec deix nyei. Hnangv nor dih nzunc mbuo mingh Laauv deic-bung koi wuic sung mbuox oc. O, maaih camv dauh nyei. Hnangv nor dih nzunc mbuo mingh wuov ndiev Naamh Bung koi bieiv zeiv wuic sung mbuox oc. O, yie mbuo mv baac mingh ndiev Naamh Bung nyei oc, zanc fin fin-saeng aac. Dih nzunc bun ndiev bung Naamh Bung, ninh mbuo heuc nyungc baeng gorng ciev bieiv. Weic zuqc yie mbuo haiz gorngv wuov ndiev se maaih, yie mbuo huaav bung heuc Dungh Dingx. Haiz gorngv ndiev ninh nyei biauv se maaih orv dingx camv diuh nyei. Yie mbuo oix njiec mingh nyanc naaiv mbuo orv dingx liouh jienv oc. 4 hnyangx yie mbuo njiec mingh nyanc. Orqc, hnangv naaic nor. Nqa'haav laai, orqc, dauh dauh hiuv hnamv jienv gorngv orqc, njien-youh orn-lorqc liuz hnamv jienv yiem Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn, mbuo gapv jienv juangc jienv hnyouv orqc, mv gunv yiem Taiv deic, Meiv Guoqv, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, yiem ziex norm guoqv, dongh mbuo dongh norm hnyouv orqc, mbuo oix juangc jienv aengx nanv jienv buoz juangc jienv fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Aamen nyei fai? Nqa'haav laai yie hnyouv mv gaengh nangc nqaai. Weic haaix diuc? Nzung nyei, naaiv diuh, naaiv norm wuic nyei nzung eix leiz longx haic, kuh muangx haic, mv baac yie se mv gaengh haih baaux. Tov mbuo mborqv ndaanh nyei mienh caux jienv faaux daaih, mbuo aengx baaux nzunc naaiv diuh nzung dorng liuz mbuo duqv mingh nyanc hnaangx orqc. Hnangv nor laengz zingh mborqv ndaanh nyei mienh faaux oc. Liuz tov wuov Sen aengx caux jienv orqc faaux daaih baaux weic zuqc yie baaux nor aengx baaux dorngx aqv orqc. Hnangv naaic nor, mbuo yiem Taiv deic, Laauv deic ganh norm dorngx nyei mienh mv gaengh haih baaux nor, ga'deix zorqv mbuo điện thoại faaux daaih siou jienv qiex siou jienv waac liuz aeqv, mbuo nzuonx mingh mbuo ziouc haih baaux oc. Orqc, hnangv naaic nor. Tin-Hungh hnamv mienh nor orqc. Ok, mbuo souv jiez sin oc, souv jiez sin daaih caux jienv baaux orqc, Tin-Hungh hnamv mienh. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx siev ninh nyei ndoqc Dorn weic njoux mbuo. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nyungc nyei hnamv dongh bun jiex taux mbuo lungh ndiev mienh. Mv dungx la'kuqv Ziouv paaiv nyei waac. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx siev ninh ndoqc Dorn weic njoux mbuo. Oix zuqc jorm hnyouv ceix Ziouv jiu-baang. Tov Singx Lingh nyei qaqv tengx jienv mbuo. Njoux Ziouv Yesu gengh hnamv mbuo camv haic. Cingx siev ninh maengc daic weic njoux mbuo. Mbuo cingx daaih horpc zuqc siev maengc. Weic bun ganh dauh yaac duqv njoux. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz maiv zaamv. maiv haih goiv yienc. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic. Ziouv Tin-Hungh gengh mbuo gengh camv haic. Ganh fingx daaih bun ganh maengc bun Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic. Dongh naaiv ganh goiv hnyouv zoux haic. Mbuo muangx ndaanh patv yienc faan liuz mbuo aengx baaux nzunc oc. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic. Mienh muoz, ganh fingx daaih fungx ganh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, dongh ngaih ganh goiv hnyouv zoux heix haih piatv ziangh hoc. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh mbuo liemh fin-saeng. Yie naaiv gengh zungv cuotv daaih bun mbuo duqv baaux ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx siev ninh ndoh dorn weic njoux mbuo. Dongh la'kuqv Ziouv paaiv nyei waac, ninh hnyouv zunc kuv fienx mbuo liuz. Oix jorm hnyouv ceix Ziouv jiu-baang, tov Singx Lingh nyei jaax-tengx mbuo. Yiem Ziouv Yesu gengh hnamv haic mbuo, cingx siev ninh maengc daaih weic njoux mbuo. Mbuo cingx daaih horpc zuqc siev maengc, weic bun ganh dauh yaac duqv njoux. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz maiv zaangc. Tin-Hungh hnamv mbuo maiv haih goiv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic. Ganh fingx daaih bun ganh maengc bun Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic. Ganh fingx daaih bun ganh maengc bun Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic. Dongh ngaih ganh goiv hnyouv zoux heix haih piatv. Dongh ngaih ganh goiv hnyouv zoux heix haih piatv. Mbuo mbaix buoz ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang ziux dauh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv haic meih caux yie oc. Oc, Laauh Guoqv nyei mienh cuotv nyanc hnaangx nor, mbuo yietc zungv oc, mbuo dingh njiec cuotv mingh nyanc hnaangx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei oc. Ging-Sou naaiv nor hitv deix dangh ninh mbuo maaih maanc aengx da'nqaang daaih bun fai? Hnangv naaiv nor. Ging-Sou dangh mbuo nyanc liuz hnaangx mbuo aengx bieqc daaih nor ninh mbuo maaih maanc. Wuov, ninh gorngv heuc zorqv nyanc liuz hnaangx maaih maanc da'nqaang fai daaih zorqv jienv mingh aqv.